PIMI X8SE V2. Mari kita lihat barang apa saja kita di dalam box misteri ini. Oke, cekidot. Lakbannya tebel bener lah. Kita buka dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, seperti ini. Lem tebal benar ini. Nah, dia lagi dilakukan lagi. Topi guys, topi bertuliskan PIMI Indonesia, feel free to fly. Topi satu, apa ini? Surat pembeliannya ini guys. Kita taruh sini. Oh ya, ini flash disk SanDisk 32 GB. Nah, ini dia PIMI X8SE 2022. Kelihatan kan? Kelihatan? Kelihatan? Nah, ini masih disegel. Mari kita buka guys, ini isinya apa? Kita dapat apa saja di dalam box misteri ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah 4 kali. Set, kita tarik keluar.
Ternyata ada tasnya juga guys. Nah, kasih dulu. Ini apa ini guys? Ini kartu garansi. Ini kartu garansi. Nah, oke. Ini bentuknya seperti ini. Ini cukup berat juga ya. 1 kiloan lebih. Mari kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pengaman. Au, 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 au. Buku petunjuk. Saya nggak tahu ini bahasanya bahasa Mandarin deh kayaknya. Ini, ini apa ya? Ini baling-baling guys. Baling-baling. Ada 6 baling-baling, berarti cadangannya 2. Ini ya. Nah, ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke. Taruh sini. Charger. Ini USB. Ada 3. Untuk baterai kita dapat 2 guys. Ini baterai dapat 2. Ini dia. Ini remote. Seperti ini. Ini ada tuasnya apa ya? Oke. Tuas. Taruh di sini. Dan ini dia barangnya guys. Vimi X8SE. Ada penutup gimbalnya juga. Ini tasnya udah kosong. Udah saya keluarin semua. Ini, nah, lagi. Nah, kita bisa. Ini dia. Oke. Yang bawah dulu dahulu guys. Tuh. 2, 3,
rescue seharusnya ada, karena saya pesannya yang ada tombol untuk ngantar paket ya, apalah namanya saya nggak tahu, tapi ini nggak ada. Ini mungkin P1 mungkin yang dikirim, tapi ya sudahlah, nanti kita minta kembalian dana aja. Tidak ada kunci-kunci. Nah, tidak ada kunci. Nggak ada kunci-kunci. Seharusnya ada kunci-kunci. Nggak ada. Kunci-kunci ini nggak ada. Konverter baterai, topi, tombol rescue-nya nggak ada nih, tombol untuk mengantar paket nggak ada, punya pun nggak ada. Aku tak ada videonya, merekam ya, enak. Mengecewakan ini. Nggak ada ya, nggak ada tombol untuk ngantar paket, seharusnya ada karena saya pesan yang P2. Mau cas baterainya dulu nih. Ini casnya, charger. Cas dulu. Charger. Cas dulu. Ini saya mau
tes terbang perdana drone Vimi X8 SI 2022. Nah, ini drone-nya, ini remote-nya sudah saya siapkan. Mari kita tes drone ini, kita bawa keluar rumah ya guys. Oke, cekidot.